silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Ja, anden halvleg aallartippoq. Youngguns aallarteqqaarpoq anden halvlegimi. Frispark. Siulleq. B-67. Frispark. Bastian. Carsten Møller Andersen. René Eriksen. Philip Holmene. Youngguns arsaq tiguaa. Henrik Kleist. Reza Abelsen. Kent Jeremiassen. Iserteriarpaa. Massakkullu Bastian Rosing. Carsten. Arsaq ingerlatippaat. B-67 periarfissarsiorpoq. Indspark B-67-imut. B-67 periarfissarsiorpoq. René Bastian. Qissiviltik arsaq ingerlaartippaa. Maanna Young Guns ajornartorsiutigineqarpaa. Saasissipput Young Guns. Misileraapput. Kim Jeremiassen, Niklas Kleist. Siumut. Kim Jeremiassen, Kent. Måleriaraluarpoq. Ilaa, mål. Loris Svane, B-67, målmand. Nick Reimer. Frispark, B-67-imut. John Louis Broberg iserpoq. Bastian paarlallugu. Takannalu isimmitsissalluni piareersarpoq Nick Reimer. Nick Reimer, saaminnit sakkortuumik isertitseriarnissaa ilimanarpoq. Taamaaliorporlu aamma. Aamma. John Louis forsvar eqqivinnarlu. B-67 periarfissarsiorput. Første halvleg time outerteqanngitsoq. Aap, taama pasippoq. Ei. Qanormi taama anden halvleg. Young Guns. Young Guns. Kim Jeremiassen. Lars Abelsen. Ala. Hjørne. Young Gunsinut. Hjørne isertitsinikuupput. Imaluunniit målit qulaallugit. B-67. John Ludvig, Nick Reimer. Frispark. Frispark. Nick Reimer. 3 minut ingerlareerput. Taava Young Guns pingasoriarluni frisparkilertitsinikuupput. Ja. Arfinilinngorpata. B-67. Lang straf. Young Guns periarfissarsiorput. Niklas Kleist. Måleriarlaarpoq. Kent Jeremiassen. Ala. Young Gunsit periarfissarsioraluarput. Misigigaluarput aamma. Nick Reimer, B-67. John Ludvig. Julius, John Ludvig. Patrick. Periarfissarsioraluarput. B-67. Tuneeraattupilussuupput. Målkast. Arsaat nutaat. 2-1, B-67. Young Guns. Indspark. Forsvareqqiinnarlugu. Aamma Christian piareersimavoq. René. Sukkasoorujussuarmik saasissivoq. Forsvarilu aamma piareersimavoq. Hjørne. Misiliivoq. Christian Rosing. Forsvarillu asserpaa. Indspark. Forsvar piareersimavoq. B-67 suli. Young Guns saassussivoq. Young Guns. Forsvar inissipallattarpoq maannakkut B-67-imi piareersimalluarput. Young Guns. Kani. Massakkullu B-67 aamma anisiinnarlugu. Young Guns indspark. Arsaanneq sukkatseqattaarami nuanneqaat. Taamaappoq. Hjørne. B-67 eqqoriarlugu illuanut, målmand illuanut aallaraluarpoq. Young Guns. Hjørne. B-67. Tassa anivoq. Junckens indspark. Christian Rosing. Imaluunniit. Anilaarami. Målkast. Ala. Ala. B-67. Ala. Målmanderlu piareersimalluaveqattaarpoq målmand aamma. Angutinnguaq Abelsen. Nick Reimer. Nick Reimer. Isertingajalluinnarpaa. Massakkullu Niklas Kleist. Siumut, aammalumi målmand Lori Svane. Anisiinnarpaa. Uu. Lori aamma piareersimalluarpoq tassani. Lori immaqa aatsaat taama suliaqartigaaq. Ila. Taamaappat. Unammersuarnermi. Junckens. Periarfissarsiorput. Reza Abelsen, Ken Jeremiassen, Henrik Kleist. B-67 arsaq tiguaa, John Louis Broberg. Iserteriaraluarpaa, kisiannili målmand eqquinnarlugu. Junckens arsaq anisikkamikku, B-67 indsparkertinneqarpoq. John Louis Broberg. Nick Reimer. Nick Reimer. Uu. Oj! Qaqutigoorujussuarmik kukkuvoq. Aap. Tassami ulorianartumik kukkuvoq. B-67 periarfissarsiorput. Nick Reimer. John Louis, uterteqqillugu. Nick Reimer. B-67 suli saasissivoq. Suli 12 minut. 2-1. Anden halvleg suli målerteqanngilaq. Junckens periarfissarsiorput. Jens Jeremiassen, Henrik Kleist, Niklas Kleist. Oh. B-67. Aammalumi Kinte. Junckens periarfissarsiorput. Niklas Kleist. Arsaq nutaat B-67-imi iserput. Jan Eriksen Petersen. Aamma uniorlugit. Jan Eriksen Petersen. Sukkaq arsalerillaqqik. Akiuulluarpoq assut. Junkerens. B-67 tunuarsimaakannallu forsvarerput maannakkut. Siuaqqanertik illersorniaannarpasippaa maannakkut. Aap. Presserinngillat. Uani unamminermi ajugaasut finalimut annguttussaapput. Finale aqagu ataasinngornermi inissinniunnerit tassani ingerlanneqassapput. Nalunaaqutaq ataatsinut syvinngorniutissapput. ATA aamma T-41. B-67. Periarfissarsioraluartut. Massakkullu Young Guns. René Eriksen Petersen. Akiulluaqaaq. Young Guns. Målmand tuniinnarlugu. B-67. René Eriksen Petersen. Allaqqalluni. Uterteqqillugu Bastian. Hjørne. Carsten Møller Andersen. Aarleriaraluartoq. Målmandimut Lukas Svane. Siumut. Aammalumi målmand akuinnarlugu. Tassa tulliullutik aamma arsassapput nalunaaqutaq arfineq-marlunut. Tassanilu unammissapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit aammalu Nattoralik Paamiuninngaanniit. Unammineq aamma pissanganartorujussuaq aamma tullinnguuppoq. B-67 isertitseriarpoq. Bastian. Måli qulaatitaannguarlugit. Young Guns. Aiku. Pinerluulaarlugu kisianni tigeqqippaa. Målmand. Aiku Nielsen. Young Guns. Ata René Eriksen Petersen. Måleriarpoq. Forsvari. Piareersimavoq. Hjørne B-67-imut. Oj! Aammalumi. Morten Fleischer. Tassani Nick Reimer. Ilani takulluavillugu tunniuppaa kusananaavillugu. Morten Fleischer, 3-1-imik siuartitsivoq. Nå, Young Guns arsaatuminnga siuartitsipput. Iliuuseqarput maannakkut. Målmand anisikkallarlugu. Målmand. Ja. Takannalu. Ippassaani unamminermi Nagdlunguamut. Ala. Nagdlunguamut taanna iluatsinnikuuaat. Semifinalimut angussitimminni. Aap. Ja. Qanormi taama maannakkut. Aatsaat Iluatsippallaanngilaat siulleq, saasissinni siulleq. B-67. B-67. Nick Reimer. Nick Reimer. 4-1. B-67. Frisparkileerami. Taannalu fordelimik ingerlatiinnarlugu, maannakkut pingasunngorpoq. Maannakkumut målmandimik anisitsillutik iluatsippallaanngilaat. Ja. Sisamassaa frisparkileerput Young Guns. Young Guns periarfissarsiorpoq. Niklas Kleist. Marluk aamma. Looqi måleriaraluarpoq. Young Guns. Misiliigaluarpoq. Young Guns periarfissarsiorput. Arsaatut tamarmik siuaqqapput. Young Guns periarfissarsiorput. Aputsiaq Andersen. Aiko Nielsen. Utimut. Kint Jeremiassen. Siumut Reza Abelsen. Aammalumi. Ada. Young Guns suli periarfissarsiorput. Niklas Kleist. 6 minut pingasoriartariaqartillu. Aputsiaq Andersen, Aiko Nielsen. Aamma B-67 arsaq tiguaa. Arsaq attorneqarpoq. Oj, soo. Straffertissanngorpasippoq assammik assertoorami. Kialatsinnerani takusinnaavarput isereernikuusoq. Young Guns straffertussanngorput. Takannalu straffissalluni piareersarpoq Niklas Kleist. Unammineq pissanganarsiteriaannarsinnaavaa? Aap, taamaappoq. Niklas Kleist, Looqi Svanemut. Niklas Kleist. Aammalumi isertillugu. 2-4. Målit marluinnanngorput. Målmandi anisimatiinnarpaat Young Gunsit. Eriksen Petersen aammalumi arsaq. Kontra. Aiko Nielsen. Oj. B-67, ja. Unammineq sakkortutsillugu sukkatsippoq. Taamaappoq. Nukersorfiingaatsiarpoq. B-67. Bastian Rosing. René Eriksen Petersen. Målit qulaatilaarlugit. Young Guns periarfissarsiorpoq. Niklas Kleist. Reza Abelsen. Kins Jeremiassen. Aammalumi arsaq anivoq. B-67 indspark. Philip Holmene. René Eriksen Petersen. Bastian Rosing. Utimut, Renémut. Carsten Møller Andersen. Bastian Rosing. Kakka. Nikeriataartarneri Bastianik nuannertassikkakka. Isiginnaartut assiliiniarissi, filmiliorniarissiluunniit qaammaatittataa qaminngatillassavarsi. Qujanaq. Massakkut Young Guns periarfissarsiorpoq, Kim Jeremiassen, ala. B-67 siumut. René Eriksen Petersen. Tassalumi aamma! Looqi Svanep. René. Looqip kusanavissumik tunniuppaa. Ja. Tunniusaa tassingarluautuppoq. 5-2. Young Guns periarfissarsiorpoq. Målit pingasut siuarput. Niklas Kleist. Aputsiaq Andersen. Aiko Nielsen, utimut. Reza Abelsen. Arsaq ingerlaterujoorpaat. Kins Jeremiassen. Aikumut. Aputsiamut. Niklas Kleist. Kins Jeremiassen. René Eriksen Petersen måleriarpoq. Kisianni målit uniorlugit. Young Guns målkast. Kins Jeremiassen siumut, Aiko Nielsen. Frispark. Aappassaa. Soorlu uani attorneqanngikkaluartoq. Young Guns iliuuseqartariaqarpoq 3 minut. Målinik pingasunik 3, 4 minut, 4 sekund. Aputsiaq Andersen, Aiko Nielsen. Utimut. Arsaq ingerlaterujoorpaat. Kins Jeremiassen. Aammalumi forsvar eqquinnarlugu. Nick Reimer. Aiko Nielsen, hjørne. Young Guns periarfissarsiorput. Aiko Nielsen. Kins Jeremiassen. Aputsiaq Andersen. Kins Jeremiassenimut. Aammalumi uterteqqillugu. Forsvar tunuarterluinnartoq. Aiko Nielsen. Aamma Nick Reimer. Bastian Rosing periarfissaqangaatsiarpoq. Aammalumi forsvar eqquinnarlugu. Niklas Kleist. Oj. Nick Reimer. Team time out. Young Guns. Young Guns. Young Guns team time out. Atagu tusaariarti. Uku. Junkerens suna eqqartorsimassanerpaat. 5-2. B-67-imut. Aap. 2,5 minut kiserngoruppoq. Holdinut ukununnga B-67-imut pingasoriarniarnissaat. Aamma imaannaanngilaarsimassooq. Aap. Taavalu unamminerup tullia arfineq-marlunut aallartissooq. Tassanilu arsassapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit taavalu Nattoralik Paamiuninngaanniit. Una aamma unamminissaq aamma taanna pissanganartorujorujussuuvoq. Aap, isiginnaarneq nipitiniarpasippoq. Young Guns periarfissarsiorpoq. Ras Abelsen. Oj! Henrik Kleist. Målit uniorlugit. Ala. Ila. Nateq allarterneqalaartussaammat unammineq unitsikkallalaarneqarpoq. Tassa aqagu ataasinngornermi inissinniuttussaapput. Siulliullutik arsassapput ATA aamma T-41. Tassanilu syvinngorniutissapput. Nalunaaqutaq pingasunut K-33 aammalu Aqissiaq. John Ludvig. Tassa uani ajugaasut finalimut angutissapput. Massakkullu Young Guns periarfissarsiorpoq. Paani. Unammisaq aamma kiagissaqigami. Uaguuguni. Young Guns indspark. Young Guns periarfissarsiorput. Forsvarerluarpoq maannakkut B-67 aatsaat siuliani ataaseq iluatsinngitsoolaagaa Young Guns eqqaasanngikkaat. Aap. John Louis Broberg. Aammalumi isertillugu. Semifinale. Tassani qulakkeerneqarunarpoq. John Louis Broberg. B-67. Soorluuna B-67 finalimut. Aap. Annguttoq. Taamaapasippoq. Young Guns periarfissarsiorput. Kent Jeremiassen, Ras Abelsen. Aammalumi måleriarpoq. Tassa forsvarerluarput, maannakkut ila. B-67. Ja. Oj. Sekundit 54. Qaangiuppata unammineq naammassineqassaaq. Tassani aalajangiisuugunarpoq. Imaat rutine imaluunniit misilittagaqassuseq ila. Aap. Ukua Young Gunsit inuusuttuaraapput. Aap. Kiin tulliuttut aamma takusalertussaassavagut. Taartissaasaqaaq. G-67-inut. Ingerlalluaqaaq GM-imi. Semifinale anguaat siullermeerlutik. Taamaappoq. Aamma. Ingeqaat. Uku aamma unammisaat imaannaanngitsorsuugami GM-imi. GM-erpassuit aamma ingerlatsereernikuuaat. B-67. Aammalumi pissartaasarnikuullutik. Aap. Young Guns. Periarfissarsiorpoq. Niklas Kleist. John Louis ungasiakkaarnaqissaarlugu. René Eriksen Petersen. Bastian Rosing. Aamma niaqumminik isertillugu. Tassa oqaatigisinnaavarput B-67 finalimut anguppoq. Tassa nummer 7, Bastian Rosing, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Soorluuna måli atuutsinneqanngitsoq. Young Gunsinut frispark. René Eriksen Petersen. Tassalu unammineq naammassivoq. B-67 finalimut angupput. Young Guns aqagu taava trenngorniutissapput. Unammineq tullia arfineq-marlunut aallartissaaq. Tassanilu unammissapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit taavalu Nattoralik Paamiuninngaanniit. Uani arsarluarnerpaamik toqqaassapput. Aqagu ataatsinut syvinngorniunneq aallartissaaq, tassanilu arsassapput ATA Tasiilaminngaanniit taavalu T-41 Aasianninngaanniit, taava nalunaaqutaq pingasunut femminngorniunneq aallartissaaq. Tassanilu unammissapput K-33 Qaqortuminngaanniit taavalu Aqissiaq Maniitsuminngaanniit. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqagaavoq B-67-iminngaanniit nummer 10, René Eriksen Petersen. Aap. Unammineq tullia aallartilerpat uteqqikkumaarpugut. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit.